IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakasaganan ti City Disaster Risk Reduction and Management Office dito siyudad ti Laoag para iti Panawen ti Panagtutudo. Sigun ni Dr. Melvin Manuel, mangidadaulo ti Cdrrmo na higit ti panakikoordinar da kadagit ni na dumado mga ahensya, pakairamanan ti pag-asa tapno masigurado ti alisto panagsagana iti anyaman ang kalamidad when emergency ang mapasamak iti Panagtutudo. Kinunana, kompleto digiti gamit para iti panag-rescue kas kadagiti chainsaw, water assets, outboard motors, kenda dumapay akasapulan kadagiti emergency. Inayon na pay nga awan ti anyaman a problema kadagiti emergency alarm systems iti na dumaduma paset iti syudad. Nakasagana met digiti personnel, national government agencies, kenda digiti department heads tapno tumulong no adda mapaspasamak kalamidad. Okay, Met. Actually, nakasagana tayo, Met, any eventualities with coordination of different agencies, especially dito ipag-asa, so ti papanen tayo at nun mamuan tayo ayan ni situation. Tapos naman nagitiramit tayo, Doktor. Tigitiramit tayo, okay, Met, naka-ready, Met. Nagitay chainsaw tayo, water nga assets tayo, nakasagana Met aminen, already giti outboard motor tayo in case nga adaman baha, in case nga adaman turn kastada tay mapansapulen iti baybay adami nakasagana. Amon kadagiti personnel kayo. Di personnel nakasagana Met isoda aminen with the help of national agencies and the department heads. Okay, Met, suffice, Met, siguro. Suffice, Met. Kabayatan na inbatad ni Dr. Manuel nga agtultuloy ti panagsagana ken panang monitor ti opisina tapno mapagtalina iti kinatalged digiti umili ti Panawen ti Panagtutudo. Para iti IFM News, Idol Rin Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.